Noj qab nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv ho yuav los tham ib qho xwm txheej rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog rau saum huab saum cua no. Mas qhov xwm txheej lossis xov xwm no yog tshwm sim los rau nyob rau hnub tim uas 11 nyob rau lub rau hli ntuj xyoo 2020 no los mus tau muaj ob peb nyuag hnub no lawm thiab. Mas nyob rau hnub tim 11 ntawd no ces uas yog nyob rau ntawm lub zos uas Dej Ntxoov no na. Mas nyob rau ntawm lub zos Dej Ntxoov no no ces txawm muaj uas ib yawg hluas los yeej yog nws kuj yog nyuam qhuav muaj poj niam thiab. Ces nyob rau yawg hluas no mas nws lub npe mas sawv daws pheej muab nws hu ua niag tub rog no xwb na. Ces nws pheej yog ib tug neeg uas yeej yog muaj nqaij thiab tiam sis ho qig taub tsawv thiab ces lawv muab nws hu ua tub rog no xwb nkaus li. Ces nyob li tus tub uas sawv daws pheej muab hu ua tus tub rog no no ces nws txawm ua ib thaj nyuag teb nyob rau puag pem taw roob uas ntawm zos ntsia ntsoov mus es lub taw roob los xaus nkaus. Mas nyob rau ntawm taw roob los mus xaus nkaus ntawd lauj no ces txawm muaj uas ib tug dej txhawv nyob rau qhov ntawd na. Mas muaj tus dej txhawv nyob rau qhov ntawd ces lub qhov dej ntawd yeej txhawv loj tas niaj tas xyoo thiab. Kuj yog ua hav zoov rau saud yog kuj yog muaj toj roob zeb tsuas thiab, ces hav zoov kuj loj loj thiab. Ces nws txawm mus ua thaj teb nyob rau qhov ntawd ces sawv daws yeej paub lub niag caij no ces tab tom uas pob kws sawv daws cog ntxov lub no ces tab tom txij dua zawm zaws, tej qho zoo ces twb yog txij neeg ploj neeg lawm thiab. Ces nyob rau ntawm yawg hluas no nws txawm uas mus xyuas nws thaj teb pob kws no na, nws ua rau qhov ntawd ces kuj yog ntos hav zoov, muaj tej nyuag cav sib khaum pes daws li uas peb Hmoob tej nyuag liaj teb sawv daws yeej paub ntawd thiab lauj. Ces nws mus xyuas nws thaj teb no ces cov pob kws tab tom uas qee qhov ces txij neeg, qee qhov ces txij duav, nws kuj muaj qhov zoo qhov phem ntawd thiab. Ces nws mus txog ntawd ces nws txawm mus xyuas xyuas ces taug ntawm qab teb ntawd ces kuj yog muaj uas tus dej ntawd ces sawv daws kuj yog muab cais mus ua liaj rau ub rau no thiab. Ces taug tus kwj ha ntawd los mus ces yeej yog uas muaj cov nyuag hav tauj, peb Hmoob tias hav tauj niam ntawd ntxhov nyo ua hav iav xyaw pes daws rau ntawm tej niag ntug kwj deg ntawd thiab. Ces tus dej los yeej txias txias ntws los mus thiab xwb, dej yeej tsis loj npaum li cas lawm thiab. Rau qhov tawm plaws pem hau xwb ces sawv daws muab cais rau ub rau no coj mus ua liaj rau ob sab lawm thiab na. Ces nws mus txog rau qhov ntawd ces txawm ntov yog niag cav vau taug uas qab teb, ces nws txawm mus xyuas xyuas tag ncig rau tej nyuag teb, ntug teb ntawd tag ces nws txawm mus xyuas taug qab teb ntawd ces muaj yog niag cav, yog niag tsob niag ntoo muab ntov vau taug qab teb ntawd. Ces nws txawm maub hauv pob kws no ces laj maub thiab ces nws txawm nce rau saum yog niag cav es nuam tej nyuag pob kws seb muaj qhov twg ho fab los qhov twg tsis fab thiab. Ces nws kuj tsis mus hauv av thiab ces taug yog niag cav loj loj ntawd ces taug yog niag cav ntawd mus tas zog tas zog rau uas tom ib nrab cav lawm lauj no ces cov niag pob kws tab tom uas tuaj mus yuav luag npog tau yav cav ntawd, ces nws yeej yog uas tej nyuag ntsis pob kws ntawd ces tab tom uas tuaj mus npog nkaus txij qab hauv caug ntawd thiab no na. Ces nws pheej mus nuam li ntawd ces pheej taug yog niag cav ces siab thiab lauj ces pheej mus taug ces pheej nres nuam saib tej nyuag pob kws zoo zoo thiab ces kuj tsis tshua los nag thiab lauj, kuj qhuav thiab ces qee qhov kuj ho tsis zoo thiab. Ces ua cas nws txawm pheej nres nuam nuam cov pob kws ntawd ntsia mus ntsia los ua cas nws hnov nws sab ko taw zawm kiag no. Nws hnov zees nkaus nws sab ko taw zoo nkaus muaj neeg tsawv nkaus nws sab caj dab taws. Ces nws nqa rab niag txuas thiab xwb mas nws mus xyuas pob kws ces nws yeej tsis nqa dab tsi riam kuj tsis txib ces nqa rab niag txuas mus ces kuj yog mus xauj zoj teb xwb ces tau uas txiav me ntsis kev lossis koj maub muaj hauv tej pob kws hauv ces muaj hmab ces tau txiav thiab no na. Ces nqa rab niag txuas ces ua cas nws tig loo los mus ntsia uas qhov zawm kiag nws sab caj dab taws ntawd ko taw ntawd no ha, saib zoo zoo na, ua cas yog tib tug uas kwv tus nab uas muab nws sab ko taw ntawd kuv nkaus rig kiag lawm ntag no na. Ces nws saib zoj ua cas pom tib tug twm nab loj ntees, ces ua cas rig nws sab ko taw tag. Ces nws ntsia kiag ntawm ib sab cav uas puab kiag nws ib sab ntawd na has taub hau tsa cog pluav txev, ub tug nab loj li loj no na. Ces nws tsis muaj dab tsi lauj, ces nws nqa rawv rab niag txuas xwb ces nws xav zoj yuav ua li cas lauj, ho muab niag ko tw coj los rig nws sab niag ko taw caj dab taw ntawd lawm thiab. Ces nws cia li ho yuav khiav los kuj yog rig ko taw ntawd thiab, ces zoo nkaus pheej maj mam uas cawm zuj zus cawm zuj zus los mus ntawd uas yuav rig nws ntawd thiab no na. Ces niag taub hau mas tsa co pluav txes ntawd thiab. Ces yuav khiav los tsam nws ho yuav tom thiab no ces nws txawm xav zoj ub tus rab niag txuas no na. Ces nws nyob saum niag cav thiab xwb lauj, ces tab tom taub hau mas tsa co tuaj mus uas nto plaws niag ntsis pob kws ntawd. Ces nws txawm cia li nqa hlo nws rab niag txuas ntawd nqus daj hlo li peb Hmoob hais ntawd ntag. Nws nqa hlo nws rab txuas ntawd nqus daj hlo fiav si los mus ces niag taub hau yeej tsa co pluav txes ntawd ces tib txuas tag nrho tod los mus, tag nrho nws lub zog tod uas fiav tod los mus ces txiav kiag lub caj dab ntag no na. Ces nws xa tib txuas tag nrho ces ua nws taub hau pov rhees caj dab tu nrho rau ntawd. Ces txawm cia li nti huab cheej uas peb Hmoob hais hu laj huab cheej ceem nyob rau ntawd lauj. Ces nti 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 ntawd ces txawm cia li ho tuag nyob rau ntawd lawm thiab. Ces nws muab saib ua cas tib tug naj daj loj tsis loj nyob rau ntawd lauj. Ces nws xav xav twb xav tias yuav kav liam tiam sis nws kuj xav hais tias sawv daws mas twb yeej noj noj li no mas sawv daws tsis hais tsiaj dab tsi los sawv daws yeej noj noj lawm thiab na. Ces nws txawm muab luag los seb sawv daws puas tseev noj, ho tsis tas li ntawd yog tsis tseev noj no los coj los muab muag no. Ces nws txawm cia li muab txoj hmab tu ib txoj hmab coj los muab khi ces txawm muab luag los txaus nkaus luag thiab ntag. Yeej luaj nkaus plab hlaub lawm thiab no na. Nws yuav kom loj heev ces yeej tsis heev npaum li cas thiab. Ces nws muab luag los mus txog lauj no ces nws kuj xav tias yog tej niag tsiaj loj zoo li no mas sawv daws tej laus ib txwm tham los mus qee tus kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi tiam sis muaj qee tus lauj no ces noj los nkaus pheej muaj ntsis muaj xwm thiab ces kav liam. Ces tab tom uas yog ho yog muaj hmoo muaj cov niag uas peb Hmoob sawv daws pheej tias yog Nyab Laj ntawd tuaj mus nyob ua tej nyuag uas khoom muag khoom nyob rau taug niam kev ntawd ces cov niag muag khoom los kuj muaj, cov niag tuaj ua vaj ua tsev ua uas tej nyuag tub rau khoom tej nyuag ntawd los yeej muaj thiab. Ces nws txawm uas caij tsheb mus noog hais tias seb Nyab Laj puas yuav no na. Ces Nyab Laj kuj hais tias yog tsis noj lauj no ces nqa tuaj yuav thiab no. Ces nyob li nws txawm muab thauj coj mus rau uas Nyab Laj, muag rau Nyab Laj lawm ntag. Ces kuj tsis kim thiab rau qhov niag tsiaj yam yuj pov tseg los kuj pov tseg dawb xwb ces nws kuj txawj caum muag tau muaj uas tsib rau caum txhiab ntawd thiab xwb no na. Nws txawm muab thauj coj mus muag tag ntawd los lauj no ces ua cas yav uas yuav luag tsaus ntuj nws mus ntawd mas tab tom uas yuav tav su xwb no. Ces nws mus muab muag tag los lauj no ces tab tom uas yav yuav luag tsaus ntuj ntawd uas hnub qaij li peb Hmoob hais ntawd, ces ntuj txawm dub nciab tog zus los mus ntag no na. Ces nws saib ces lub ntuj dub nciab tog zus los mus ces tsis paub hais li lauj. Uas peb Hmoob hais cua daj cua dub ces nplawm ntws ib tog zus los mus ces heev li heev xwb nkaus li ntag. Ces xyoob ntoo ces tsis paub hais dam kij nkuaj rau qhov txhia qhov chaw, ho nyob rau ntawm uas thaj tsam thaj chaw uas nws mus tua tus nab ntawd muaj sawv daws muaj ua cov nyuag liaj uas nyob rau thaj tsam ntawd uas tej nyuag tsev liaj tsev teb tej ntawd ces tsis paub hais tsev liaj tsev teb ntawd ces vau tag ntxeev tag li lawm, ya ua sab ua sua ua lwj ua liam tag li lawm ntag. Ces sawv daws kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, tsis yog ua peb Hmoob hais lub ntuj qhib tshiab ces ntshe muaj nag xob nag cua ntawd thiab xwb. Ces cua kuj loj loj nag kuj tsis loj npaum li cas thiab lauj thaum ntawd. Ces ua cas cov cua ntawd loj loj tej nyuag xyoob ntoo dam tag rau qhov txhia qhov chaw, dhau pem tej nram tej los kuj tsis loj thiab, loj ib nyuag suam ib nyuag kab ntawd los rau ntawm zej zog ntawd xwb. Ces ua cas dhau kiag qhov ntawd mus lauj, ces kuj tu lawm thiab sawv daws kuj tau ua peb Hmoob hais tus ho txaus thov los kuj thov, tus ho fiv yeem me ntsis me ntsis los kuj ua tag ua txhij ua txhua thiab ntag, rau qhov heev dhau heev lawm. Tej nyuag tsev tej vov nyob ntawd yog vov tsis khov tsis zoo lub no ces ya tag yaws tag li thiab ntag na. Ces hmo ntawd tsaus ntuj ces yeej tsis paub li thiab, mas nyob rau ntawm zos ntawd ces kuj yog muaj uas cov kev txwj neeg laus li peb Hmoob hais kuj yog coob leej ntau tus thiab. Ces txawm muaj yawg laus, mas yawg ntawd mas nws kuj yog ib tug neeg uas laus lawm tiam sis kuj yog thaum hluas ces kuj yog coj noj coj ua li peb Hmoob hais thiab. Ces nyob rau puag tim ntug zos uas puab rau ntawm txoj ncauj ke uas tus tub hluas sawv daws pheej muab hu ua niag rog ntawd mus uas tua tus nab luag los. Ces nws hais nws pw kiag tsaus ntuj kiag xwb ces ua cas txawm sis muaj tib tug yawg ncaj qha los ntag no. Ces ncaj qha los txog ntua ces ua cas nws hu los txog ntua tsev ces txawm los hais rau nws hais tias, ab, nws xav los noog uas nyob li tus yawg laus ntawd seb nws puas pom, puas paub thiab uas neeg zej zog puas paub puas pom nws tus tub. Mas nws tus tub ces nws yeej tib leeg tub thiab xwb ces nws ua tso tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus lawm ces ua cas tsis pom los li lawm thiab. Ces lub sij hawm thaum uas tsis pom los ntawd lauj no ces nws nyuaj siab heev ces nws txawm tuaj mus nrhiav txog rau pem uas lawv thaj nyuag teb pem mas ua cas pom caj dab tu, pom lub taub hau nyob rau pem xwb no na. Ces nws tsis paub tias yog vim li cas ua cas nws tus tub ntawd ntxim li yuav tsis tau ua txhob ua txhaum dab tsi ua li cas ho yuav muaj tus twg siab phem ho yuav ua li ntawd rau nws tus tub thiab ces nws chim heev lauj no ces nws thiaj li tau ua ntsawj cua daj cua dub tuaj mus ib tog zus tuaj mus es nws tau ua tos nrhiav tos rau tej txoj ncauj ke tag los kuj tsis pom li thiab, mas xyov yog rau qhov twg li lawm no na. Ces nws txawm los noog noog li ntawd tag lauj no ces nyob li uas tus yawg thaub laus ntawd nws txawm hais tias, kuj tsis pom li thiab tiag, cia seb mam li ho noog noog thiab seb yog puas muaj leej twg pom li cas mus rau qhov twg lawm thiab no na. Ces txawm los hais li ntawd tag xwb no ces ua cas txawm cia li ho yaj ntshis ploj ntais ntawd lawm thiab no. Ces ua li cas kaj ntug tag kis ces nws mam li tus twg tus kuj tias, huab cua heev dhau lawm qhov twg qhov puas tsuaj tag, es yog vim li cas lauj no na. Ces hmo ntawd mas nws yeej tsis tau paub li thiab no nyob rau yawg thaub laus ntawd na. Ces mam sib tham los mus ces kuj tias, muaj tus yawg hluas ntawd mas nws tau mus ua li ntawd thiab no na. Ces nws thiaj tias, yog li ntawd ntag lauj, tom khuas ua cas ho yuav mus heev tag npaum li ntawd, ua dhau pem tej nram tej los kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi thiab ua cas ho yuav muaj zoo li ntawd thiab. Ces hmo ntawd nws kuj npau suav ntawd yog li ntawd mas tej zaum nws kuj tau mus tua yuam kev nyob rau uas peb Hmoob ib txwm tias zaj tub lawm ntag no na. Mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab, ces kuj yog uas muab coj mus rau mab rau suav li peb Hmoob hais lawm thiab, ces kuj yog tsis yog muab pov tseg los sis pov rau qhov twg thiab lauj. Ces kuj yog nkag rau plab ces kuj yog ib tag ob tag ces kuj yog uas tej laus ib txwm hais kuj yog nrhiav tsis pom, tsis tau, muab tsis tau ntawv npab ntawv tes thiab ces kuj yog ib qho dhau mus ces tag lawm thiab no na. Mas qhov no mas kuj yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim los mus tej xyoob ntoo ub no kuj dam tag ua sab ua sua, vaj tse rau tsev liaj tsev teb tej ces kuj yog piam sij puas lawm ntau kawg nkaus li thiab na. Mas kuj qhov no tej zaum yuav muaj tiag li peb Hmoob tej laus ib txwm hais, nyias muaj nyias kab nyias kev mus tiam sis yog mus sib ntsib sib phoom thiab xwb. Mas kuj yog qho xwm txheej es kuv muab tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog rau saum huab saum cua li no. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej soj qab taug lw mloog thaum pib los txog xaus thiab yom, ua tsaug ntau.